sekelompok siswa pergi berlibur ke air terjun, guys. Tapi kejadian yang tidak diduga-duga terjadi dong. Berawal dari salah satu dari mereka menemukan sebuah botol misterius dan membukanya, yang berakibat fatal, guys. Ketika mereka kembali ke asrama, kekacauan terjadi. Mereka kesurupan dong. Untuk bertahan hidup, mereka harus bekerja sama dan pengorbanan pun harus dilakukan.